كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, хаа лууш дерг, вай тезет аьлча, тезет дӀадерзадарх алахьара ахь, суннатехь муха ду и, веллачун суннатехь доӀа муха ду алахьара аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаккха муьлхха долуш долу хӀуманна, стаг веллачохь, стаг дӀаверзорангахь а, обязательно фард кифая долуш хӀуманаш ду, дича дика долуш хӀума а ду, тӀаккха дан оьшуш доцу, цхьа а бух боцуш хӀуманаш а ду. Ткъа шадерг тийца, тӀаккха массо а жайнашкахь охьадиллина, Бабул джаназа аьлла, и стаг дӀаверзорах, и валар чу вирзинчхьана дуьйна, цунна тӀе беш болуш болу белхаш дийцина жайнашкахь Ӏеламчу наха охьадиллина ду. И стаг бӀаьргаш дӀакъовлар тӀе дуьйна дӀа, и каш чу воьллина, каш чу воьллинчуьра цунна тӀе латта хьакхар, латта хьаькхна, цуьнан барз мел хила беза. Цуьнах цхьа урокаш ца йича, цхьана запись тӀехь шадерг дийцалур дац. Делахь а, и стаг велча, ахь и ца дахь, къа хир долуш долу хӀума. И цхьаммо адамо ца дахь, къа хир долуш долу хӀума хӀун ду аьлча. То есть вайн, вай чуьра стаг, я вай гергара стаг, я вай юьртара стаг веллехьа, вайна тӀехь хӀун ду? То есть вайна тӀехь бохург ду, фард кифая ду иза. Фард Ӏайн ду, фард кифая ду. Фард Ӏайн бохург массо а адаман тӀехь ду иза. Массо а адамо дан дезаш. Масалан, ламаз дийнахь деш долу пхи ламаз хьан юьртара цхьаболчу наха дича или хьан хӀусамчуьра цхьаболчара дича, хьуна тӀера долуш дац иза. Массарна а тӀехь ду иза. Фард кифая хӀун ду? Иза цхьаболчу наха дича, вукху нахана тӀера, вукху нахана къа ца хуьлуш долу хӀума ду иза. Цундела и стаг веллачохь оцу стагана тӀе бан безаш болх бу фард кифая долуш. То есть юрт чохь нагахь санна хӀара болх цхьаммо ца бахь, йолу юрт къилахь хуьлуш, йолчу юьртана къа долуш цара и стаг дӀаверзаваллалц. Уггар хьалха и стаг велча, и стаг лийчор ду. И стаг лийчор ду. ХӀунда аьлча и лийчор обязательно лийчо везаш ву иза, дӀаволле. И лийчор тӀех хьакъ долуш верг мила ву стаг велча лийчор аьлча, шен чохь волуш волу стаг ву. Шен чуьра, масалан, кӀант веллехь да ву, шен да веллехь кӀант лийчор ду, шен ваша веллехь ваша ву, иштта чуьра нах буй, уггар тӀех берш, тӀех хьакъ дерш уьш бу и лийчор тӀехь. ХӀунда аьлча вайнехан цхьа тамашийна хийцаделла ду массо а хӀума, цхьа ахча а луш, мах а луш, цхьа стаг хуьлу декъий лийчош олий. Декъий лийчор аьлла, стаг а лаьцна хӀума лела ца дича, шен чохь волуш долу стаг ву, тӀех хьакъ долуш верг и ву и лийчор. ТӀаккха тӀех хьакъ долуш верг и ву оцу стеган дакъана тӀехь, масалан, цхьа сакхат далахь, и сакхат хьулдар тӀехь. ХӀунда аьлча шариӀато дакъана тӀехь долуш долу сакхат хьулде боху, нахала ма даккха боху иза. Цундела и шен чуьра волуш волу стаг ву, тӀех чӀогӀа хьулдийр ду оцунна сакхат далахь а, масалан, я цхьа ирча ваьлла хила тарло, тӀаккха вон ойла хила а тарло нехан, масалан, цуьнан дегӀа тӀехь, масалан, цхьа синехк яьлла хилойла цуьнан, я цхьа цӀий даьлла хилойла, вон чаккхе хилла кхунна, дакъаза ваьлла хӀара моьттуш нехан вон ойла хила тарло цуьнан. Цундела и стаг лийчор тӀехь тӀех хьакъ верг цуьнан чуьра нах бу. Делахь чуьра цхьа и лийчо ца лууш, лийча ца луш валахь, тешаме волуш волу стаг. Ибн Ӏумарс аьлла-кх, шайн дакъа лийча ма дайта тешаме воцуш волу стаге аьлла. Тешаме волуш волу стаг бохург хӀун ду? Иза оцу дакъана тӀехь цхьа сакхат гучудалахь, цхьа сакхат гахь, нахе иза дуьйцур доцуш волуш волу стаг ву иза, амин ву иза, маьрша тешаме верг. Цундела дакъа лийча деш хилахь, тешаме волуш волу, аманат лардан хууш волуш волу стаг хила веза, ши стаг вовшах кхетча-кхаьччахь, и дуьйцур доцуш, иштта дара цуьнан дакъа, вуьшта дара цуьнан дакъа бохуш, иза дийца бакъо яц цуьнан. Хьалхарниг и стаг велча, и стаг лийча, и цуьнан дакъа лийча дара фард кифая ду, цхьаболчу наха иза лийча дахь, тӀаккха къа дӀадолуш. Цул тӀаьхьа оцу стагана марчо хьарчадар. Оцу стагана марчо хьарчадар ду. Иза а фард кифая долуш долчу хӀуманах ду иза. Марчо хьарчор ду, цул тӀаьхьа и стаг, вай доцца дуьйцуш ду хӀара, хӀора хӀуманна шен-шен лийчор далахь а, марчо хьарчор далахь а, маса пардо хила деза, кхоъ хила деза, пхиъ хила деза, цхьаъ хила деза. Иза хӀора а шен-шен оцу хӀуманна юкъадогӀуш подробносташ ю цигахь. Делахь вай хӀара дукха дах ца хилийта, Обязательно, дакъаделча, адам деллачу хенахь обязательно долуш долу хӀума ду аьлла, цундела дуьйцуш ду хӀара. Цул тӀаьхьа марчо хьарчор ду. Марчо хьарчийна докъа ламаз до цу стагана. Цу стагана тӀехь докъа ламаз дар фард кифая ду. КхоалгӀа хӀума и ду, диъолгӀа хӀума и стаг дӀаволлар ду. И стаг дӀаволлар ду. Вот и диъ хӀума, вай хьахийна долуш долу и диъ хӀума ца дахь нагахь санна оцу дакъана тӀехь цхьаммо а цхьана юрт чохь, оцу йолу юртана къа ду иза. Ну, и диъ хӀума кхочушдеш цхьа нах гӀовтта а гӀоьттина, цара и кхочушдахь, тӀаккха тӀера долуш ду и вукхарна. То есть, муьлхха а йолуш йолу цхьана тобанна тӀехь ду уже и болх бар. Обязательно долуш долу хӀуманаш ду уьш, вай хьахийна дерш. А цул тӀаьхьа дича дика долуш хӀуманаш ду, масалан, стаг дӀаволлар каш чу. Стаг дӀаволлара суннатехь дерг хӀун ду? И стага, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара аьлла, шен барт латта тӀе вахьа йиллиш аьлла цо. И стага ара аьтту агӀор латта тӀе вахьа а юьллуш цуьнан, оцу каш даьккхича, масалан, кашана къилбане агӀор, мелла а лакха агӀор йолуш йолу, оцу нисса и барт цуьнан пенах таӀийна а йолуша, дӀавуллуш ву и стаг. Иштта агӀо а веана, юккъе валлар ду деана. Стага юккъе, кашана юккъе а виллина, цхьайолчу меттигашкахь иштта юккъе чувуллуш вуй цу тӀехула, саманни, масалан, кибирчиг хӀума а юьллий, каш дӀахьулдой, цул тӀаьхьа чу латтадо цара. Ткъа иза, и стага иштта дӀа а вулле, цу чуьра хьаладаьккхина долуш долу латта, и цу стагана тӀетосуш ду. ТӀаккха Ӏеламчу наха жайнашкахь, ШафиӀи мазхӀабехь, муьлхха а жайнан чу хьаьжча, цара и латта барза цхьа ша барамехь, яъни педь олу цунах гӀазкхийн маттахь, цхьа куьйга пӀелг, ши пӀелг дӀасабахийтича, оццул йолуш болу барамехь бен кхин лакхабалийта ца беза аьлла цара, и барам бу кашан, стагана аьлла. Цхьаболчу нахана ма-моттара и барз догӀу цхьа метр хьалабахча, 2 метр и лакха а боккхий, барз чӀогӀа хаза бара, цуьнан дика стаг хилла иза бохуша, шайн хета-хетарг дуьйцу, иза бух болуш хӀума дац иза, хӀумма а дин ца довзар ду иза, мелхо а бусулба динана дуьхьал хӀума ду и, барза оццул лакхабоккхуш бац динехь. ТӀаккха делахь а наха лелош ду иза. Цхьанна а жайнахь дац иза, я цхьанна а ШафиӀи мазхӀабехь дац иза, масалан, оцу кепара лекха барзнаш дар. ТӀаккха уьзза оцу ШафиӀи мазхӀабехь дац оцу кешнаш тӀе хӀуманаш йохар, и стаг дӀавоьллина цхьа дика стаг варар бохуш, цунна гонах байракхаш етташ шай, цуьнан каш тӀе, тӀаккха бетонаш хьоькхуш шай, цунна гонах кафелаш летош шай, оцу кашах цхьа замок яра, иза бусулба динца догӀуш дац. Иза я ШафиӀи мазхӀабехь, МухӀаззаб чохь мелхо а жайна ду-кх ШафиӀи мазхӀабехь, цу чу далийна, цу тӀе хӀуманаш яра мегаш ца хилар. Цу тӀе хӀуманаш яра мегаш ца хилара, иза керла юкъадаьккхина хӀума хилар, керла юкъадаьккхина хӀума бидӀат ду аьлла далийна. ТӀаккха Ӏибадат до меттиг еш яц оцу кашах. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, кешнаш ша маьждигаш ма делаш, шул хьалха дӀабаханарш хӀаллакьхилла шуна баьхна-кх, шайн пайхамарша кешнаша, шайн пайхамарша кешнаша маьждигаш дина лецира цара. И бохург хӀун ду? Маьждиг чохь Ӏибадат до. И маьждиг чохь хьан доьшуш долу Къуръан, маьждиг чохь деш долуш долу ламаз, а иза кешнашкахь и болх лелийча, хьо маьждиг тардеш хуьлу иза, и ма де аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и стаг иштта дӀаверзош ву, доцца аьлча. Цул тӀаьхьа оцу стагана и каш дуй хаийта, цхьа тӀулг хӀума я дечиг хӀума, оцу чурт олу-кх вай цунах, иштта и чурт хӀотто магош ду Ӏеламчу наха, и каш дуй хаийта, и каш нахе хьеша ца хьешийта, цу ден тӀаккха вахь ца хийшийта. Цундела и хӀума дан йиш ю, амма и хӀоттийна долуш долу чурт, и цхьа даккхий чурташ хӀиттош, масийтта метр лекха, аккхала даккхий, иза бусулба динца догӀуш хӀума дац, иза цхьаммо аьлла а дац. ТӀаккха стегга вайн хаа дезарг, оцу стеган и каш доккха хиларх, оцуьнан барз лакхабаларх, цуьнан и каш кечдарх, валлахӀил-Ӏазим, мискъал зарратала цунна пайда бийр ма бац цо, нагахь санна оцу дуьнен чохь цо еш йолуш йолу Ӏамал цуьнан дика ца хиллехь. Оцу дуьнен чохь ша волчу хенахь цуьнан АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг цуьнан дика ца хиллехь, и вала а велла оцу чу виллинчул тӀаьхьа, цунна мел чӀогӀа и каш хаздарх, мел чӀогӀа и чурташ цунна хӀиттарх, мел чӀогӀа циге освещенеш ярх, циге хӀуъ хӀоттаярх, абсолютно оцу хӀуманаша цхьа а ба пайда бац оцу стагана. Нагахь санна шен дуьнен чохь йолуш йолу Ӏамал иза дика еш ца хиллехь, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг цуьнан дика ца хиллехь. Цундела доӀа дан деза оцу стагана. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьабаш дуьйцу-кх шаьш кешнашкахь стаг дӀавуллучу хенахь хуьлура-кх цхьа охьаховше, шайн пайхамар охьаховра, шаьш охьаховше, шайн коьрташ тӀехь хьазарчий долуш санна хуьлура. И бохург хӀун ду? Тап олий Ӏаш хуьлура, хӀунда аьлча валар дагадогӀуш, уггар чӀогӀа валар дагадогӀуш йолуш йолу меттиг ю, амма вайна-м цуьнах цхьа а асар ца хуьлу. ХӀора дийнахь нах дӀабухкуш ду вай, оцу каш чу хьоьжуш ду вай, амма цхьа а кӀеззиг верг бен ца хуьлу цуьнах шена хьехам хуьлуш верг. Цунна ца хаьа ша кхана оцу чу кхочур вуй. Цо ойла ца йо, вай мел но дӀа а хӀуьттий каш чу, шишша стаг дехьа-сехьа а волий, кешнашкахь угале а буьйлуша, шайн бела а боьлуш, шайн дуьненан хӀуманаш дуьйцуша, хӀара-м веллера хӀинца, дӀаверзайра-м, дӀавоьллина велира бохуша, цунна тӀехь гӀур доцуш санна, цхьа а хьехам ца хуьлу цунах нахана. Мел но доккха масал дара иза, каш чохь чу хьаьжча, и стаг дӀавуллуш гича, и мел кхераме сурт ду, мел чӀогӀа ша цу хӀуманна кечам бан беза хаар. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг дӀавоьллина шаьш бевллачу хенахь аьлла-кх цо, каш тӀе а хӀоьттина: «استغفروا لأخيكم», шайн вешина гечдар делаш аьлла, шайн вешина гечдар делаш аьлла цо. Баккъала а цуьнга хӀинца хоттуш ду шуна, барт-хаттам хуьлуш бу цуьнга, Аллахьига чӀагӀвар делаш цунна. Оцу шина малайко барт-хаттам бечу хенахь оцу хаттарна жоп дала, и чӀагӀвалайта Аллахьига нийсонан тӀехь, и сацавалайта алий, шайн вешина доӀа делаш аьлла, иштта и доӀа дан деза стаг дӀавоьллича. И дӀавоьллинчул тӀаьхьа, тӀаккха цунна доӀа муха дан деза аьлла дара хаттарга. И доӀа муьлхха а агӀора цунна доӀа дан деза-кх шена хууш долчу барамехь, дича дика ду-кх и доӀа. Аллахьига цунна гечдар доьхуш, Аллахьига иза жоьжахатин Ӏазапах ларвар доьхуш, массо а дикачу агӀора цунна доӀа дан йиш йолуш ву стаг, хӀара доцца аьлча, стаг дӀаволларгахь ду, амма вай ма-аллара, иза отдельно оцу хӀуманна урок шен еза, и мел долуш долу хӀума подробно, хӀора а ша-ша дийца. والحمد لله رب العالمين.